gera eitthvað. Maður verður að gera eitthvað. Ekki hugsa um afleiðingarnar. Þannig að ég segi við syni mína sem eru 6 og 11 ára. Einhver kvöldið ætlum við að fara til Madridar á Prado-lista saman. En þeir segja, við vorum búin að plana að fara til Parísar í Disneyland. Okkur finnst Disneyland í París vera betri hugmynd af því að, segir svo eldri, að við viljum virkilega skilja depur nútímamannsins. Þá ættum við í staðan fyrir að ganga fylltu liði fram í málarskjörnum Saturnus eða gleypa sonsinn. Það er aðeim að lauskið sem er eftir Goya eða Velasquez eða Bossi eða Greco. Þá ættum við að njóta samvista við Ulling á 12 tíma vakt sem er að marinerast fyrir engan peningi mjög krútlegum loftlausum búningi. Mickey Mouse, holdi klæddur. Strákar, ekki þetta rögg, þá ég taka fucking hotspillin með fucking austum á okkur, fuck Disneyland, fuck Disneyland! Við ætlum að fara til Madridar, við ætlum að fara að pratulista saman, við ætlum að taka leigubil, við ætlum að peka góðan vin og spjalla saman og við verðum eitthvað að drekka fallega flösku fulla með kalavíski og fjalla kókain. Ég vil frekar að Goya haldi fyrir mér vöku en einhvern jöfisins fáiði.